gi̱i̱l lo̱nh kuëë. Ku guɔ̱ɔ̱ŋ muɔɔr a thuɔɔc mɛ jiök in ma nyuɔ̱ɔ̱n. Wek a kɔc mɛy ɣɔ̱ŋ nyuɔɔth bi piny ben wä ti̱ŋ. Mɛ jiök muɔɔr a ni̱n wä. Kä mi rɛ yom kuɛ yɔl in jiɔni a miɛt i̱ buɔ̱ɔ̱r i̱ la yal. Tɔ wuŋ ku yik jɔk ku thɔk maar wum jiök ku nɔŋ ki den ci nhiaar. Kä jɔt yɔl bi mi dic pän jiäŋ yɛ rul i̱ dhuk dhok cuku ren. Kɔc mɔ kuey muɔc bik a bɛɛr mɔc. Kä ŋɛ thon a ji̱th a cak pi̱i̱ŋ maar wum jiök. Rɛn köön kɛnɛ da̱a̱y kä mec kä nɔŋ dhaak ci rir wut ic. Bi köön bä ɣɔk ic ku nɔŋ kä dup ben ɣɔk ic. Kek a yɛ ti̱ŋ ro̱o̱r a mi ni di̱i̱t kɔc toc. Wok a thuŋ gä yi̱k ma tuur cuut. Puri ni tueny ma bör deŋ. Kɔ wen a kut ku yi̱k pol ma yɔm. A keny riaak kɔc tiɛn ni ne kui̱n ni di dam ma juɔ̱ɔ̱ŋ kɛn junub. Cu puɔ̱ɔ̱c riɛl puɔ̱ɔ̱c kɛ wok kɛn jal lɛw. Ma juɔ̱ɔ̱ŋ muɔɔr. Män cia nɛn tɛn kɛ. Cɛ muc cɛ tekɛ kuɔr kɛl, te kuɔr kɛl jɛ mɛn. Kuɔr rɔɔdɛ jɛ mɛn kɛr rɔɔdɛ ni lɛp. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mɛn wee mi wee kul wee cop gua̱a̱mɛ jɛn bi ba cam dɛ kul tuɔɔk. Kä tin ba tuɔɔk ni ruɛdɛ kɛn kɛn bɛl. Ala wee te mi nyɔk wee la wee. Kä bi kulɛ ruɛdɛ di bi ba kä dap la gat. I̱c. Ba kä dap la gat. Ma bi kulɛ buc yɛn te bɛl. Buc yɛn te bɛl. Jɛn ciö la ciöl kɛ rɛy lɔ kä bikɛ ruɛd mɛn ŋän la ga̱a̱c yɛn la kɔa thiec kɛ ruɛd bi ruɛd di di. Ala wi̱c yɛn bɛl mi la te surgu mi la käp kɔnɛ. Ɛ jɛn la wa ɛ la ba wä duee la kɔm kä jɛ. Ti ba wä lɛ ba wä kɔm ba kulɛ la bɛl ba kä la rɛy jiöl. Ɔnɔ. Okay. La wä te mi nɛ mɛ kadun yɛn kärɔ̱ kun walɛ kɛ yɛn diaal yɛn ji̱ ɣelɛ. Kadun yɛn kärɔ̱ kun walɛ kadun yɛn diaal yɛn ji̱ ɣelɛ. Ɛn ka. A kada a ka mama dɔr mi. Ka mama du kɛliw. Yɛn ɛn di̱t ɛn. Ɔ, kä ŋa̱cni wa ka ji̱ ɣelɛ kɛliw. Ni wi̱i̱ ka kä ni rɛy waŋ. Ni rɛy waŋ. Ni rɛy waŋ. Wëë kɛ wëë kɛ wëë ni. Wëë ni wëë ni cäŋ wëë ni cäŋ wëë ni ti. Ni rɛy waŋ cikɛ dee rɛn tuɔt tɛ bɛl ti di ni lɔŋ. Ɛ kä ti mɛ ŋu yaŋ ŋu camɔ. Wä dee wä kuɔn ti kɛ bɛl ba kul cam. Wä kɔn wä ti kɛ bɛl. Bɛl bi ben gua̱diɛn. Wa kä ti ria piɛ ŋu do. Wä jɛn jɛn tɔɔdi. Bɛ ben bɛ ben walɛ. Wä kɛ ma mal ti walɛ dee na mi kɛ rɔ ni pay bi mal. Okay. Jɔla ji̱ ciek i̱ lo̱nh kuëë. Ku guɔ̱ɔ̱ŋ muɔɔr a thuɔɔc mɛ jiök in ma nyuɔ̱ɔ̱n. Wek a kɔc mɛy ɣɔ̱ŋ nyuɔɔth bi piny ben wä ti̱ŋ. Mɛ jiök muɔɔr a ni̱n wä. Kä mi rɛ yom kuɛ yɔl in jiɔni a miɛt i̱ buɔ̱ɔ̱r i̱ la yal. Tɔ wuŋ ku yik jɔk. Ku thɔk maar wum jiök ku nɔŋ ki den ci nhiaar. Kä jɔt yɔl bi mi dic pän jiäŋ yɛ rul i̱ dhuk dhok cuku ren. Kɔc mɔ kuey muɔc bik a bɛɛr mɔc. Kä ŋɛ thon a ji̱th a cak pi̱i̱ŋ maar wum jiök. Rɛn köön kɛnɛ da̱a̱y kä mec kä nɔŋ dhaak ci rir wut ic. Bi köön bä ɣɔk ic ku nɔŋ kä dup ben ɣɔk ic. Kek a yɛ ti̱ŋ ro̱o̱r a mi ni di̱i̱t kɔc toc. Wok a thuŋ gä yi̱k ma tuur cuut. Puri ni tueny ma bör deŋ. Kɔ wen a kut ku yi̱k pol ma yɔm. A keny riaak kɔc tiɛn nyin ni pin. Ni di dam ma juɔ̱ɔ̱ŋ ɛ kɛn junub. Ci wä puɔ̱ɔ̱c riɛl puɔ̱ɔ̱c kɛ wä käŋ jal lɛw. Mɛ jiök muɔɔr a. Ɛnɔŋ wɛt ci lueel i̱ tuɛny junub mɛ jiök ɛ cuk piŋ wɛ cuk nhiaar. Ka i̱ jam paan a buk lueel mɛ jiök bi tuɛny gɔc gut biic. Ɛ ka̱m thur dha̱a̱ŋ kɛn i̱ riaw i̱ ti̱ŋ mɛ jiök yeth kuɛ yomdu. Dur kɛ yök jiök di kic pan junub. I̱ ci nɛy buk a luc käda. Kuëni kɔc i̱ mi riath thur bi ba̱a̱y wä ya ti̱ŋ. Muɔɔr a gi̱i̱r kuɛ nyär jur jɔl a ci ciek i̱ lo̱nh kuëë. Ku guɔ̱ɔ̱ŋ muɔɔr a thuɔɔc mɛ jiök in ma nyuɔ̱ɔ̱n. Wek a kɔc mɛy ɣɔ̱ŋ nyuɔɔth bi piny ben wä ti̱ŋ. Mɛ jiök muɔɔr a ni̱n wä. Kä mi rɛ yom kuɛ yɔl in jiɔni a miɛt i̱ buɔ̱ɔ̱r i̱ la yal. Tɔ wuŋ ku yik jɔk Ku thɔ̱k maar rum jiök ku nɔŋ kɛ den ci nhiaar. Kä jɔt yɔl bi mi dic pän jiäŋ. Yäruli dhuk dhok cukuren. Kɔc mɔ kuey muɔc bik a bɛɛr mɔc. Kä ŋäthon a ji̱th a cak pi̱i̱ŋ maar rum jiök. Rɛn köön kɛnɛ da̱a̱y kä ŋi̱c kɛ nɔŋ dhaak ci rir wut i̱c. Bi köön bä ɣɔk i̱c ku nɔŋ kä dup ben ɣɔk i̱c. Kek a yɛ ti̱ŋ ro̱o̱r a mi ni di̱i̱t kɔc toc. Wok a tho̱ŋ gä yi̱k ma tuur cuut. Puri ni tueny ma bör deŋ. Kɔ wen a kut ku yi̱k pol ma yɔm. A keny riaak kɔc tiɛn nyin ni pin. Ni di dam a juɔ̱ŋ ɛ kɛn Junub. Ci wä puɔ̱ɔ̱c riɛl puɔ̱ɔ̱ kɛ wä käŋ jalëw. Mɛ jiök muɔɔran. Ɛnɔ wɛt ci luëël i̱ tuɛny Junub mɛ jiök a cuk piŋ wɛ cuk nhiaar. Ka i̱ jam paan a buk luëël mɛ jiök bi tuɛny gɔc gut biic. Ɛ käm thur dhaŋ kɛn i̱ riaw i̱ ti̱ŋ mɛ jiök yeth kuɛ yomdu. Dur kɛ yök jiök ti kic pan Junub. Ëë ci nɛy buk a luc käda kuëni kɔc mi riath thur bi ba̱a̱y wä ya ti̱ŋ. Muɔɔr a gi̱i̱r kuɛ nyär jur jɔl a ci ciek i̱ lo̱nh kuëë. Ku guɔ̱ɔ̱ŋ muɔɔr a thuɔɔc mɛ jiök in ma nyuɔ̱ɔ̱n. Wek a kɔc mɛy ɣɔ̱ŋ nyuɔɔth bi piny ben wä ti̱ŋ. Mɛ jiök muɔɔr a ni̱n wä. Kä mi rɛ yom kuɛ yɔl in jiɔni a miɛt i̱ buɔ̱ɔ̱r ëër la yal. Tɔ wuŋ ku yi̱k jɔk ku thɔk maar rum jiök ku nɔŋ kɛ den ci nhiaar. Kä jɔt yɔl bi mi dic pän jiäŋ. Yäruli dhuk dhok cukuren. Kɔc mɔ kuey muɔc bik a bɛɛr mɔc. Kä ŋäthon a ji̱th a cak pi̱i̱ŋ maar rum jiök. Rɛn köön kɛnɛ da̱a̱y kä ŋi̱c kɛ nɔŋ dhaak ci rir wut i̱c. Bi köön bä ɣɔk i̱c ku nɔŋ kä dup ben ɣɔk i̱c. Kek a yɛ ti̱ŋ ro̱o̱r a mi ni di̱i̱t kɔc toc. Wok a tho̱ŋ gä yi̱k ma tuur cuut. Puri ni tueny ma bör deŋ. Kɔ wen a kut ku yi̱k pol ma yɔm. A keny riaak kɔc tiɛn nyin ni pin. Ni di dam a jiök in wä kɛn Junub. Kɛ wä puɔ̱ɔ̱c riɛl puɔ̱ɔ̱ kɛ wä käŋ jalëw. Mɛ jiök muɔɔran.